Na simba tichiu na wiaka. Piyela nula penga kob lienga. Nulu lempu mbati ni utia nigu konga nchingi rul blienga. Ajang tenko ina simba ti lempu iblienga jaka pikrama. Gukongi na simba ti lempu ngi awara. Gul blienga piba mpurumbul ni kawarol ni piyela nul. Na simba ti a lempu ngi fasom ko ni ginjar blienga. Ubaul ana jeje mbosa lempu na ninti na chak. Ana futarulu yafunt riis din ani yafunt. Chiu ninti na chak kajaka Adam. Ana simba ti jeje katieny Adam a lempu na ngat ni chiarul ni natankul. Nulu chiu ngat na chak kajaka Ewa. Na simba ti a lempu ninti ni ngat pamanteler kachiti bokul ni na simba ti. Aba chini ulilanti na simba ti di worta warwi na lempar wi bokul au jaka Eden. Unor rot ci ngal puchat. Ana simba ti ja Adam. Mpurir prem kob liengri worta ma blole rin bimditu bunkare. Ndeba bul kuchat. Ma nunu a setani bi tentenen Ewa pana rebu kob muntban. A Ewa marbula re a yenulu rebut. Buroang par bu fiar prim setani ya pempi na simbati. Uye kumutun ana simbati garni bukul. Par na simbati ya china jent barongu juban de kachini nul. Din ana simbati ruaka dam ni Ewa aba punti worta Eden. Aba chiti unor ni mkau par bu mobat sti prim na simbati. Ulukau Adam ni Ewa ni banyam lieng chiti unor abu kuchat. Ma na simbati a yekar banyani pesmak ana parir babuga pa bukul puita ba chini nul buka teler. Na simbati a pibanti purimul binu burambi banyanti unorwi bachina wi unkontangi barongi. Ni binu penambi ujuban bukul ni mkau bukul buka wita ka teler ni nul. Na simbati a piba Abraham kowin rowank ma piba nitul wol bulieng. Abraham fiar na simbati ana rumba nul. Ana simbati jaul ka benirul ni benir banyang chak bulieng ti nul. Ana jaul ka wulul kabuk. Babukul ka chumpi piiri kambambrek ni pingi pesa jiribati. Abraham fiar na simbati. Wuluka na simbati tul na mabal ana tundul bufetarul. Ulonunu ana simbati tenemen Abraham na yiliabati. Parangal Abraham pu fiarul nu mobti primul. Ana simbati ja Abraham na jakanul Isaac abukul. Abraham amena simbati kuwulul kabuk kachumal ti abukul na menti. Ana akti na simbati ana mobti primul. Ana ruka parir pu finga bukul papu jakanul na simbati. Ma ana simbati jaw Abraham chaturona patuko. Ma mem lengkin am parir proko injowi. Abraham winung karne Lukas tiko okul. Inting ula ochilur tibuko. Abraham jejung karnel wina simbati wuli wink ana jakan ulul tiplas abukul. Na simbati ya wulung karne Lukas pabujakan ufinga ti plasa buk Abraham pupibanan Abraham bengal buwiek bina simbati ngalbi banyan. Acipi bengalbi ninti na ware ke ngalbi abukul. Apiba na ro parir ba uja kanani pa ufinga ti plas banyamba jin uja na akitinul di kaniem ma na chini uwar tinul na simbati. Ti uwalu jon ana simbati pibamba yeliol nuwutani nyan nangkati ni ujuban pana chat ti plas kabuk Adam. Ñaan namëntum ka yankarum bukul puluwak unkontan gijuban bukul. Nepenam kauti bukul. Bujakanul buyak binu ant na bumbuga pabaak bikitinul buka citim teler ninul di pesienul. Bayilia batija kajaka kandata. Beja na siembati kawutani kandata ni buoran banyan ne cind na siembukul. No siembukul ni pila na siembati tul te tul. Nguanu ngu sent binga chibi bikandata nete bibandi abailia bati lent gu kongi nu rongi nigi kandololengi. Dawid na sien aja na siembati aja kandata wi chiu na bukinji. Bailia bati jat kija kandata chia buk na siembati bi nyanku bukabi. Bailia bati ja kajaka abuk na siembati papupi banam teler muwiek mi kandata kamini na siembati. Isaya na ilia bati aja ngat na meti nint kasempa nubuk na pat nint nujaka Emmanuel unchiwi na siembati ya chininja. Bailia bati picha na ja kandata kabuk na ri Bethlehem. Aba jand primpi. Karija uburu nu neji Jerusalem pi na siembukul. Aba jakak bu fetarul ke yewlu fet nu aparul ngin taja nguant ti unchambukul. Bailia bati ja kandata ka jakambenul mati unu wajantan na siembati katul na nateri pichat. Aba jakak kandata ka chipia bukunyana jin. Ka pafarti ka sapia bati dina siembati kuwulul ripia lanti banyang chak belieng tul te tul. Roink nguanu ngimil ngetab bina lo nyam buke biti umunduwi. Katimul Yesu. Bibanya wimbi kongi nurongi abuki yeplur koja nuluchiung kandata. Ka film ki apiba ngulongu ko tingi Yesu jangi ana rond binga picha na bija. Dika film ki nyana tuati plus Yesu. Makati nyana ntunkani putuati pul. Ka film ki arola pa banyampu mena uleka Yesu buka benira binasimbati robi atambanyan. Teofilu nint na wiek. Mampicha nderiu papulentu kon dola witi pinchua fund ni biurola bija. Mandoank pakume koim lentawi abarampu chiuchar. Tipichel pi Augustu na siena wiek siempi Roma a Herodis in Judea. Anasiembati yeluwanju Gabriel di nampulini kanjake Maria di untab Nazaret. Chetlenk Maria, parna siembati atunkaru. Kemobu pupus kebukena patunint. Ketul katim, Yesu. Umbi uchibun, njimies nint. Wajetu jent kaweletiwi. Wolika ona patuna jent nikbuki, kojaka abukuna siembati. Pusenu likaba yas. A Maria tep Judea dia yetul Elizabeth. Usem Elizabeth a pikren butu banyan. Elizabeth! Maria! Namin! Mbeba katib lienga pa benira. Anapata nikaboki venira. Mayandun tem lenin. Anapata rangari pepesa apiba na lila. Hueje tinje rumba na jugi. Hawas njilina ntibati na buranji. Kaja kara pichil banyang kaja manchina naki. Ind banyana saret da chikindani Augustu na siena wiak atu banyam pupina tingi chak ngi singi. Banyang Galilea ni Judea kapina. Dulce bang karanyana triptina jami tika timul ke pichana. A Maria tep Bethlehem di Judea pi pichana katimul nul ni natasol Juse. Ma bubite katibu kuchiti di Bethlehem. Tiba winti pabukul achikon tukogin chamink. Au kaba yafanti ka jaraw chaku muntui. Bujabaron buku furburen putengin chambukul. Au ka wanju ajug umchili tibrun bukul aprum na simbati fietu bukula faisan. Ntari de un tab Dawid na boranind abuke. Nulichi un Kristu ajugu. Abaya fa mint pi wina pat ti brana nani gincham. Chakas bukun plent ka kuran ka war uleka na boran nul ni me ngat na nete menin tubukulun. Auro kanam anapat band puele na kachimp anatua katim Yesu. Ajuseni Maria te pandul Jerusalem pi tananulaju. Dikatobunyan au kanaloni kanjake Simeon. Awara was ana moband primna simbati. Uweja tujenta jol rikachat te winet kandata. Ajugu wetani ni inkri injina luoku katepna pufach bimjebi. Nji wini kuburni wimoliwi. Napati achini na simbati rati. Danak indi batawiki. Bijuseni Maria babi proko ulua jug jawi blieng aba pundi Jerusalem wita Nazaret. Bi Yesu kabiguanu ntaja nigetab aba tupandul Jerusalem pa festa pubuar. Uti subukul a Yesu rukari Jerusalem ma bemet. Umebukul aba wita Jerusalem petasul. Ati unu wajenten aba tengkuluri katobinyan tipuncuafu baju kambuga. Avo kensho na mantina mbori kingi e pare? Apuni Nazaret, onde roja ni awitani onde. Ndajan pesan ente tengkul. Bacikendambiki Yesu bepikrab lieng. Apati, weka amdo yonding. Njini asino unda chatu petasu parungwa sundu tuar. Weka ondara katasing. Darot mengkapu bari batiring kosi India. A Yesu wita Nazaret ni bukul. Anu pek peka kaibat ni kawiaka. Anasiembati tungkarol ni banya. Roin kengguan untaja ni kanyan ki Tiberius sienki, a Pontius Pilatus sien Judea, a Herodes sien Galilea, a Annas ni Caiaphas pepchiba wiaktibuga. Abati wutani pirimulti John di kantielin, a John yana kajara bruk Jordan, anu lentu leka bu bostaru ndoka wutangu juban geperara. Dawatanin gejubanind, de bostara. Na siambati kapararin dengul. Inkriu pichanaru, duli barnele abati Isaiah. Ya liang krikan tieli anaja da pariri bega pajug. Da cholani lelinu yanai. Beyond bebeka. Tukota katati tuwelana. Iga ichikai ichiksa. Iga ila kechisa. Di banyam liang kawin pubuar pinasiambati walipi. We wond kaun proi. Uchar lentunde. Okonda chewing koptat. We mungalu wond pro. Tanki wond karonde jom. Nankai misa itab ne farnina kati. Anan kai bariala na rolan kubut. Aonde, be buluku raça, we onde comprou? Indi te buluk da paran kontrowi. Aonde ba sondari? We onde kuron? Indi tije jun chamnya ni uforsa. Tendi tije koma batwi ulekanya. Dalingan tibulukind. Lentunde, wichiun nandateya. Inji mambostara ni nimlik. Manam peni kabiang kapem pielanko. Injin tankan tupija mampachulirala. Nulu kabostari ndun tuweja tujentini burua. Atiji kawayul papapatlam bemaji ni pitatar. Nebar bemaji dikala patul. Aweja tujentu weleti Yesu anamyun kutuba. Aprin peniri bati apaja. Wi chiuna bukinji mangalu malilandorumak. Yesu kajotu lempul anawokan pukaguanu guntaja guant. Tina chumtank ni weja tujent ana peniri kajarabruk Jordan puite. Aweja tujent tepandul kantielin. Au wek ngi chae tente na nulurul gunugun taja gbakar. Yesu retu ko gunugan blieng. Au wek ngi chae jaul. Uchiwi mchiwa nkamukuna simbati. Yane plak pipo itapopom. Wi picha na won. Chutu pomrin chumbare lenya. Ma prim na simbati. Au wek ngi chae tupandul rut. Au pibanulum siemb lieng ti umundu. Mawolo kailan ko beliang ni perembe pi beliang. Paranji ni kom beliang wolo. Uchim jintelen din kom beliang ke chiwicho. Wi picha na won. Kijintelen na simbati aju. Kebenda nul nul korul. Au wek ngi chai tupandul Jerusalem au jutanul di rut katobnyan. Uchibi mchibanka buku na simbati juchane ti utia. Parkoi picha nawo. Na simbati kajangu wanjul ngayo. Gule kareto ti nyangula papa timu di tijung pelak. Wi picha na won. Certentena na jug na simbati. A Yesu tep Nazaret tina kusnati. Korom? Korot. Tunup naksa ana tep tujuki bina jabinuro. Ana jana lair di ulibar Isaya na Yeliabati. Wajeta ju achitinji. Pararatim pa plant baranji ka kurang kawar. Ayelim pa plant ba mo ba pubur bukul. Ni plant ba kul pies bukul. Ni tuba luo kana biki buka fach. Ni plant wal bandi uya juga kebura wi banyanul. Anyaka nuar. Primpan abaram picintari inde tebakank. Picintari ya? Aci kandate ila num prokuan. Umbi umebun. Du baram petibim primpi. Na chunga ndari. De lakan de primpi. Don't chakuti. Koi unde tem dori Kafarnaum. Manjendo, kasniele batina chikende netu chakul. Yesu ajank papupibana nuluchi un Kristu unchiwi nina simbati rati papuburan banyano. Ma ba Judeu biki nirant nuluchi unandate. Aba tui bat pupambiul. Ma ana parti punchuaf bukul. Ana tepu bugaul. Ana bandi Kafarnaum tikajara Galilea. Korom wanke? Korot kalom. Simo mangija konowa. Weka langun. Hakaba nyamba teban tepeki katobi nyampa pinya. Najuka mbuga ni nepu bulu kurasa. Anajuka nata anyanti batul aja prempi. Barambati pari mbofat ni banduka boko. Balan ko bukul ban nemle ba pentende. Atenyi mbofat ne pablo kurasa nondo. Kanam kabar mlikin tebant. Atibu kanji kapanonko wulu. Ma ne pablo kurasa nata lawan aya enda tep katar kekesul bati. Anak ko bijincul anaja bati perari mancina juba. Manjende ne pablo kurasa katis ana simbati tul na mabal. Ma cintulunu tuata parnandiangi benul ntengitena. Anan tengiteni benul nirembana tepandika na watu kontuanda dewini ba cintundu guti tenki ndubuoti Na uyak unda nora ndara brambu te unda mobatiko ma tipri pang jika gutanki tenk. Jacob Job da panandika na wenditi da tankun da chari ni na hundi galat alengi. Ajug lawanin par mancina juba. Chatlenk. Kruka ketas banyak. Da bilitinji ndi chikindani. Da barini bat da kapis panditi pikaba. Da tasana jug walwi nokaniwi. Na warate na utanika warata. Na mabati na utanika mabat. Na wite ajug, ajuga kaya karulipas na perarol. Openind, delila, de tepandani pufaj. Kabiunk, nuniti, latenane. Yesu, jampesan, abu kenyingat na lola ningke. Katas pecat, akan gua anuntaya ninggetebrin. Jampesan, peninggetep. Jairus, Miran. Yesu. Abu kuachat, tatnorno ya kakak. Chatlenk. Mobanti wak dinebur. Inda turugu. Napa de chatat angoi kengoi. Nampali. Nate. Daulan lubariala. Manjend, indi talent komparwiti.